Алхьамдулиллах! Къинхетаме вола Эла! Вага дехаш верг доӀанна чу вац хьуна. Амин бохуш, хьайга гӀийла кхайкхаш болчу бусурбан нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу тхан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад! Мухьаммаде кхаъ баккха! Долош дерзалаш ши салават диллина, шина салавата юкъехь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина, Эла, хьо ву-кх веза хилла волу тхан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Эла, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массарна равхьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балех, гӀайгӀанех, сингаттамах хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь вац верг даржехь, мулкехь лакхаваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долчу тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. Илахи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро тоӀийна бусурбан нах дукха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллалахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхабан ницкъ кхачийтахь, бусурбан нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу. Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь. Тхоца яхь ма лацахь, тхуна оьгӀазло ма елахь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нахе бакъо йохо уллохь гӀерташ болу нах айхьа дуьненна, къематденна хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман доттахь. Дуьненна, къематденна айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь, Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанах лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусурбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан вашо ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам жуьра лазна хьо велахь, вухаверза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу дийнахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нахе бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу дийнахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нахе бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна, кхана къематдийнахь хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела, тхо гӀелачул гӀела, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапаш ду хьуна тхо. Арахула лелачун некъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог даьхначу диканах дуьненна, къематденна тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна, къематденна тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттана долу рицкъ дуьнен чохь тхан кара ма дайтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна ка ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовлхо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана вакъ дуьненна, кхана къематденна тхан болх, амалат, Дела, оха хьоьга дали. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة.